Mulai di mali hita saluna paparan putara aja selesai buas orang tumpuk namar hau jahat silahin bolak. Sesuai dengan perkembangan zaman, perkembangan teknologi, kehidupan ni hita pe tong do berubah. So ini do nang di paradon ni halak Batak berubah sesuai dengan zaman dah. Sesuai dengan materi pembahasan ta bornginon do judul ragam ni parok ripeon di halak Batak. Jadi meragam do macam-macam nih parok ripeon mulai dibain oputasi jojo tubuh adat napinukana sampai tu sadarion tetap berubah alai tanpa mengurangi makna do arti ni adati asal lebih jelas tapasah ma tu bidang adata opudai persialau do opuromora sinabariba nasira ma napatora kotu hita asal lebih mengerti asal lebih jelas partikianon pasata yo ma tu bidang adat mau lihat ma. Yeah. Horas marita paparanda puta raja silai sebugal sualu turpuk namar hoja kusilalahi nabolak. Hobar tu materi nang di pasaknya mata ketua umum nakringani ima ragam parhot ripeon ni halak Batak najolo satu nuangen. Molo ni payutihut di hita halak Batak arong 12 ragam par rumah tanggau dan gitu. Molo lebih tabu do molo diterjemahkan tu istilah bahasa Indonesia ima istilah perkawinan suku Batak yang masih dianggap sah menurut adat. Dianggap sah dah, dianggap sah. Molo diterjemahkan untuk bahasa Indonesia agak mago sautik nilai estetika na tapasikop mina ragam parhot ripeon ni halak Batak senda julu tak sonari na dianggap sah secara adat akadiama rumah naon dengan ma tapi hutihut hita dan makatai di akka proses na manang proses perdalan di adati daung alai guar ni cara parhot ripeoni itu nataton jol honate dihamu akka manami parjolo didokma mahuape manang mai turun ate mana perjolo mahwape dohot mai turun alani na tua na dang setuju dan itu dang setuju ujungna gabe mangalua mah dan itu molo si bawaido ma proaktif naing madok mangalua hon dan itu didok koma mahwape on bawa ate nah punya inisiatif bawai didok koma mahwape molo berwai na punya inisiatif madok asa mangalua didokom mai turun borua nah date molo kulakon molo bawa ido na punya inisiatif madok mangalua idokom mahwape molo berwahi
idok koma mai turun. Tengok dora ede tumba goreng. Damai turu petaho itu artinya mangalua petaho. Ale si Boruainon yang punya inisiatif. Ate. Ima dison. Nah, molo si Bawai na punya inisiatif dan gitu di dokomon pangalua. Molo Borua na punya inisiatif si Boruahon di dokoma pangaroba. Arong do beda nate. Oma malonia kau puta si julu-julu tubuh. Molo Bawai di dokoma pangalua. Molo Boruai di dokoma pangaroba. Ate, tengok ate amang dah. Pulang tasarupahon. Molo si bawa on, molo si Boru on. Lagi parut dosudi. Sama-sama pangalua daung ate. Pangalua molo si bawa, pangaroba molo Borua. Itu teh. Ima perkawinan dapat jolo, dapat dua hon. Ima panoroni. Molo panoronion. Ala namate inatana ngamari anakon dan itu bangoli mamuse tusada Borua idok kema panoroni ate panoroni ina panoroni na ibu tiri idok molo idok kon ina panoroni kan ibu tiri dulu bahasa Indonesiana. Jadi panoroni mengganti inatana si parjolo nasirang manang nama rujung ngulu idang pola tapar soal honi na jelas dang marinat adong binatana dibuat mamuse inatana na baru. Dan itu alenunga Mariana Kon, itu ke panoroni, ya teh, ya, dapat tolong kon, mangalua, ya, sama-sama punya inisiatif, si Bawa do si Borua sama-sama punya inisiatif. Kawin lari, alana mungkin banyak faktor-faktor, dan itu setuju, dan tuana, alai mungkin oleh sesuatu hal, si Parbinoto do mangalua, oleh mungkin, dan setuju, alai sama-sama lakon punya inisiatif, si Bawa do si Borua, berbeda nak kini ngani tu. Bahwa pe dohot mai turun nate bisa tekas ya ima napa tuluhon napa opaton begitu mangabing boru gitu mangabing boruon terjadi dan setuju natoras di si Borua tu si Bawawon dan gitu mungkin gudang aka faktor-faktor sosial ekonomi do aka landa asing artinya betul-betul dan setuju na tua-tua naik si Boruon tu si Bawon naga behelana ujungnya di tengah dalan marang na di diamon marang di tikina mengalap aik burukan mengalap aik dunda julu dan gitu humatani mual marang na tiki mangula
diabing ma boruaon, iluahon, pangulion, dan itu, pangulion, dan itu, ibu ambon, isong matong warna mangasak ko gajang, mangalipat to gajang, mangasak ko botohon, dan itu, diabing mo. Dang na tinayabing alay dua humma unang atong pengertian konotasi na gaberwaan no dang ido ale gibu malari no dang ido di lua humma ima napopaton mangabing boru ate baru napalimahon orang nakini ngatakas taboto te alano sesetujuro pihak ni natoras ni si borua bahwa si bawainon nagabe dah setuju nagabe helana gudang aka pertimbangan ate namusuh nari aka dia manuang ini dang ido ujung nagabe dia bing ma boy sa tengah dalan boy ditiki dionan boy ditiki mangula boy ditiki mangalap mata ni mual doaka na asing. Atina ni so di buma piga-piga halak dong anna dang ido omari dok na mangalipat tu gajang dohot mangasak ko belgeri botohon na ida gido baju lugugu meson baju lugugu papudi uhum gitu aturan nanya baju loholong papudi uhum kan ido odau pajolo gugu papudi uhum belakangan uhum nak gitu yang penting dibawa aja dulu ibu mayo itu ya teh imana popaton masuk mahita tu napalimahon ima maribang manang tukot. Ya, maribang manang didok matukot nak. Artinya seorang maribang artinya merdua rumah tangga boy dok kono poligami ate mulai istilah nuange poligami beristri lebih dari satu. Idok maribang bahasa maribang seimbang ima holonginon tu dua dan boy mardikan kan ini saya dok maribang sudi maribang holong maribang nanaing aka materi maribang muse aka lana asing itu saya dok maribang ate adong nama dok marsi dua ina alena lebih halus maribang artinya maribang holonginon seimbang. Nah, itu seimbang muse balajo. Moloan di tuhor bajuna opo itu tuhor bajuna so ni mah dangarong mardikan. Jadi mulu maribang orang tong boy lawan katana mardikan. Itu jadi berimbang holongon. Ate. Ale dang sepengetahuan marang sepersetujuan ni inat tanah si perjolo inisiatif ni amat taidon itu kan inisiatif ni amat taidon dan pola pinotor latar belakang nama Nadia ate itu saya dokon maribang berarti ama itu na punya inisiatif berpoligami berbeda dohot tukot. Dah berbeda. Molotukot alana memang dang maridang inatan si parjolo on dang itu gabe inat taudo mengalului marsuru majuju bahkan mengalului nah gabe inatani amat tahun ilului sadiri tukot imal karena tukot asa adong kesinambungan ni
keluargai di kemudian hari. Ate, menurut tabereng ni antar surati ima si Abraham kan itu nuangin. Justru si Sarah dohot si Hagar kan tukut ni si Sarah do si Hagar si Hagar do si Sarah kan dah suruh do buat mak topot mak bahasa-bahasa kada tersurati topot main na sarupa di kawinilah kan seizin ni inat si perjolo itu imon jadi tukot inat taido na punya inisiatif ima berbeda teh mula maribang amat tai na punya inisiatif alai mula tukot inat tanah inon na punya inisiatif ima mula tukot ya baru masuk mahita tupa onopon sikat rere sikat rere pengertianna unang tung tartihon dangino secara gramatika sikat artinya ganti rere tikar ganti tikar inna turun ranjang apabila nion amat tahun dangino mangoli tu sada ina alemuding ina tanaon gabe diwa masih karerena anggina soalnya sebaliknya ate mau mati amat tai itu mana inat tai iya amat tai kan kedua-dua nak amat tai do inat tai ate yo lima mangoli mamuse tu anggini amat tai manang tuhangani amat tai midokon sikat rere ate iya sikarere ya iya itu tong sarupa deh teh sikarere inna iya ale pada mulai dokot tu anggini inatai do teh molo inatai nalau kan iya ale molo dison do tu molo matai nalau teh baru dapat pituhon Omba pemakaian istilahon. Ale nahinan bui dapat masa songonol ale nuanginon dihindar hodon ate. Ala nagabe adong perbedaan sarupa dongat tubuh ale asing generasi. Dan gitu dongan na dongat tubuh ale asing sudut. Ima perkawinan mangabia itu mangabiaon terjadi molo amat tahun dan itu mabalu amat tahun mabalu amat tahun si matuani inat tahun, dah gitu. Anakna, adong anakna, dah gitu. Ima mangalap boru, ima nagapi parumainna. Ina naon moding. Nama ulu ka parumainna dia amat tahun, dah gitu. Jadi artinya si matua naon mangalap parumainna. Ate. Itu mangabia teh. Jadi si matuana mangalap parumainna. Manang parumain naon gabe inat tani si matuana. Akan molo adong anak na hasil perkawinan ni si matuana ku parumain naon kan gabe rap tubuh rusia inat tahun ale asing sudut. Ido gabe maramang udah mak nion anak na si perjolon tu hasil perkawinan ni antara amat tahun imasi matuanon do parumain nau kan itu nuangin gaya ramang udah mak alana hasil perkawinan ni bapak anak tu
Nah paromen nakari do nuangin. Nak seorang on gabe sejajar mon dohot bapani danak naung adokian kan rap partubu donga partubu ale asing sudut atong parpuri tubuh ale sudut na utibo si anak si parjoloi ale ngajarang terjadi sonon ale bodoh terjadi sonon bisa saja terjadi sah doinan secara adat Batak sah deh ima gorna mangabia te ya baru nomor 8 omma warna paro main di losung artinya paro main di losungon amaon dan gitu sada halak adong singirna tuna toras ni boruaon dan gitu adong singirna dan bui garar utang nai gabe diliam maboruna gabe inatani parsingiran na marsingiran ate itu ima guarna paromai di losung boy do koron bayar utang. Nah, itu karena paromai di losung terjadi akibat orang tua daripada si perempuan ini tidak mampu membayar kewajibannya manang utangna tu sada halak gabe dilema burunaon tersonggararna tu sada halagon na punasa singiron ido kana paromai di losung ate ido jadi boy do kono tong ile berunon manggarar utang ni mana manggarar kewajiban ni na toras na ido adong songoni adong aledang alak nadau do nabinoto dakalak kita alak nadau ate adong nabinoto songoni ate imei baru kebalikan nama se nomor sia ima sinodukela tidak alana dan cukup si Bayron ni pihak paranak pasatos sinamot tu pihak parburu gitu digarar ma marhite-hite gogo ni helanaon isoduk ma helanaon gitu jadi artinya asabui mengurupi si matuanaon dina akan rekod si ulahononna di hutani si matuanaon nate ale on dang berlaku untuk selama saliling-liling na daong arung do masana haduan on gabe lau sian hutani si matuana inon dang sinoduk kelawe jadi alana pada umumna na julu marhuta sada marga di hutani halak latar belakangna mungkin alana sinoduk kela on ya digarar ma marhiti-hiti guguna ima sinamot ni buruni hula-hula naim si matuanai ate di natar surati perong dosong ni norra silabani kan itu nuangin silaban itu kan si Yakub do di hutani tulang silaban kan itu nuangin ilihat do julu guguna barma di leburuna kurang saranai ilem musai guguna ilema buruna si nomor 2 kan song ni nuangin atas surati jadi sianda julu nungadong songonon digarar do guguna ima sinamot alini sinamot ate ima sinodukela baru
Nah pasal puluhon, aon tindakan yang tidak terpuji. On suatu tindakan yang tidak terpuji, ima menggugui. Mengguguyon, kudokon na kiningayon suatu tindakan yang tidak terpuji, dikotori burwainon ate. Artinya setabihata digauli itu. Adong dua godang neon, adong dua konsekuensina. Molo si burwainon tarjalona si bawaon nagabe tunggani dolina mardalam ma adat sona somal ate ima sada imana julo dah konsekuensi paduahon molo dang tarjalo ni si burwaon si bawai nagabe tunggani dolina dan itu hukumannya dirajam ipamate si bawa namang guguinon. Itu hukuman mula manggugui. Kulak kosalnai hukuman na julu nang dipatupan na putas jolo-jolo tubuh. Molo terjalo si borua nang diguguinon si bawainon gabe tunggani dolina mardalam ma adat nasomal. Alai molo dang tarjalo ni si bawa si boruainon si bawai nagabe tunggani dolina ala dang ditadainon dan gitu ada unsur pemerkosaan itu hukumannya berat, hukum mati, inong-nong hutau ima adat nioput tada jolo hukuman tu namang ulahon namang gogoi ima napa 10 honate na 10 sada ima 10 sada kan paorohon di paorohon dijodohkan jadi ditikigeleng do beon nunga di paorohon kan aido on somalna antara kerajaan raja tu raja nadong hubungan-hubungan bilateral nadong urusan na asing on jadi untuk mengikat kekerabatan ni antara raja hurajaon di paurohon ma boruna do anakna omat tong ate najul di paurohon takasuta boto dihita perong do songoni ate oputta boru kan naung di paurohon kiado tu raja Turi, dan itu Raja Turi ate, sepuluh si badang, itu namun di pauroh kiat don ate, di paurohon, itu. Jadi saliling sumber rumah tangga ini sebenarnya sudah dianggap menjadi berumah tangga, itu. Aku nggak ada ikatan, ya dijodohkan alesian mulai da anak ate, ima dan 10 sada. Pas 12 hon, ima na biasa tadopi ima ulaon dia nago itu kan ima dan pola bahasa taur odona taparsita teh jala odona tatuju teh ulun nago kon taruh jual mana ngalap jual tersongoni marah panarong nami tarigot ragam ni perhot ripeon ni alak batak na jolo satu sunarion masari kita molota inventarisir don adong 12 ragam gimana boy di patorak kami dan pula di patorak kami akka prosesina alai guar nai buasa on di dokon songo dia do on ido mana dimaksud on sena 12 nak kiringani nunga takas di patorak kami ima na boy di patorak kami ate tungadong Nana sikonota muna pertikano di pasatai matuamu, boti ba?
Ya. Mulai tema di narasumber Ya. Devin Jo Twitter Saluna. Ya. Perkawinan nomor 10 ada Ya. Ya. antara orang tua berjanji untuk putra dan putrinya dikawinkan ketika masih kecil. Ya, dijanjikan. Ya, dijodohkan. Ya dijodohkan. Ya. Ini keadaan kecil. Alai bolodum. Saat nasida remaja ataupun dewasa tidak mau, Ya. tidak saling mencintai. Ya. Apa hukuman, apa tindakannya dari orang tua? Oh. Berarti, Iya, mau lihat ya mate. Jadi boy marah haduan tak bahas ia muda. Lana on kan konteksnya lapatan di paurohon. Alena tapi semua nih. Coba asa denggana teh. Meluda jolo dari paurohon. Dengar dong hak tidak dan lagi. Unang tak bereng situasi nuangin nondang itu. Nama sana jolo do tak bereng. Meluda di paurohon. Rata-rata anak nisara-sada halak, manang burung nisara-sada keluarga, terlebih raja itu harus nurut. Harus nurut. Dan gitu, kalau tidak nurut, itu hukumannya berat. Dan gitu, bisa dibuang. Alek kembali mahita tuaka buku-buku literatur na tajaha. Aledang nama aon ada cerita-cerita na hujaha. Oputa buru nama dokun nyala dia putus si Raja Batak. Mula kita kan nama netek lagi do dagido. Mula ta buat lau kita sejarah ni suku ima di Palembang ogan komering ulu oku. Adong sada buru ni rajai na membangkang. Dagido dibuang. Dituluturilah Bukit Barisan. Mungkin apa Jepang mah di pusuk bukit atik naik itu baru tekan tak boton. Jadi imau kemana dah jolo berat tu naung di paurohon bila melanggar dah gitu. Itu jadi naruh aku bui mata jaha sian sejarah ni oput taburu dah gitu ngata kasta boto konsekuensi semua dia dah gitu. Dan polo taboto apakah didenda atau bagaimana dah gitu. Mungkin adong aturan-aturan kesepakatan bilateral tidak sida. Bila siapa dari pihak siapa yang wan prestasi, maka dia akan dikenakan sanksi mungkin berupa materi maraya teh tersongoni marah nabuh hupat orang alek konsekuensinya berat. Jadi unang ta bereng situasi kayak anak kota senario melunda julu itu dengan bui dak dana ginon ianak konenon membantah. Itu. Molo inda natarasna B inda B. Dak kumoto amang udo pusaraon da julo. Inda opung inon B inda. Ibalok kema. Lau mau pangarat tuan hartain gak beda ngilebe ho. Ima akibatna molo itu kan ima na pangalo akan tua-tua. Ima da bui hupat orang apa udah. Bui menurut aka berikut non tak iya aka penjelasan ya ke urutannya perdalan ni rumang di Paradaton molo di ulaun sono latar belakang ni parhot ripeon na ya teh adong dobe ya adong be itu teh jadi alana on dang kita menyangkut tu proses perdalan ni adat radang pola gudang suku-sukun alana holan teori dodang itu penjelasan di aka istilah teh. Jadi tujuan Nabi di son asal tata da om mana masa na julu dia kaputasi julu tubuh dari na perjulu inon. Jadi molo bahasa pesonayon sah doina secara adat jelas sah. Dan gitu masalah ada yang melaksanakan atau tidak, ya itu tergantung situasi alai kita memereng jolo sah naido asa boto taboto dan gitu adong masa perlu dua ragam rakini ngani abu kita pa jojor nenon ombak warna hido mau lihat ma di hamu kamanami basailah sroha di perjumpaan taborongin ora teh
nunga pamorahon aka pangatusyota jala perbinotuata taringot ragam ni parhok ni ripeon ni hitabatak na jolo saat sumarion mulai atin mehadua dihamua kamanami marsangak batuhata marsangak maputa raja silai sabungan marsangak mana kita peparando puta raja silai sabungan sualu turpuk namar hojaku sila lahina bolak horas mari kita